Dziś o każdym o popora albo poranoście porszczewików rozmaitych. Jak się zola odklei albo się coś stanie, to ani się to nie werci naprawiać. A ty ci opamiętu opowieści mojego ojca, kiedy richtig na serio sprawią, że oni wszyscy chodzili boso, dziecka w mieście. Zwłaszcza dziecka chodzili boso i mój tatulek, on mi zawsze padał, że on dostawał szczewiki dopiero na 1 listopada, jak chyciły mrozy. I to nie zawsze były szczewiki takie dla dziecka pasowne, to były szczewiki jakieś, bardzo często na abzacach, od matki, co się go inne bogatsze dziecka wyśmiewały. I on miał ich prawie, bo ja mam jego zdjęcia i mojej mamulki też z klasy, czyli dziecka przyszły do szkoły, całko klasa nie mu szczewików. Rozrzek takie jedno zdjęcie chyciła, co w tej pierwszej rai wszyscy mieli szczewiki. Mój tatulek był ostatnio godą, no widzisz sam, szczewiki mają. A on godo, no bo to no ta pierwsza raja miała, to ten fotograf tak ustawił, a ta reszta była bez szczewików. I zawsze posprawił wam jakiś widz, to akurat nie jest widz, bo w latach 30. na targu taką starka poszła na targ, na jarmark, kupić się nowe szczewiki. Przyszła boso, to poszła pora kilometrów, no to ją też te, co miała na kiju, bo niosła je na kiju, co by je uszanować, trochę cisły. No i podchodzi do tego szewca i się go pyta, a te buty, panie, to ja długo będę nosić, a ty ją tak chciał zawozna zrobić jej panu na kiju, to do końca życia. I wiecie, tego wcale nie rozumiemy, że ludzie kiedyś nie mieli butów, że buty, szczewiki to był zbytek. I mój tatulek, on bardzo pamiętał to, że on jako dziecko tych szczewików nie miał, także ja jako dziecko, trudno powiedzieć, że nie miała, bo miała, i te, co są w moim wieku, to na pewno pamiętają taki model. Ja sam mam skórofilce i wiecie, dziecka to nie miały takich downi, takich, jakbyście to dziś opadali, wypasionych szczewików, że jak stąpnie, to mu się jakieś lampki świecą, że dziążki to mają różowe, że synki to zaś mają jakieś takie choćby wojskowe, rozmaite. Dziecka miały 2 modele szczewików za moich czasów. Widzicie, a mnie nerwowało, jak babka padali za moich czasów. Ja teraz też jest w tym wieku, że padą za moich czasów. Za moich czasów małe dziecka i większe dziecka wszystkie mieli szczewiki sznurowane za kostki i to ponoć było prozdrowotne, bo nie było platfusa. Takie choćby glany. Ja wam powiem, że mnie to do dziś zostało, bo dalej chodzę w glanach, no takich fajniejszych. A na zima dziecka miały gumofilce albo skórofilce. I ja wam powiem, że tak filcu nie cierpia, że nawet jak go pomacą, to aż mnie to brzydzi. Co to były skórofilce? No to są akurat szczewiki robocze, też skórofilce, co dostawali hopy na budowa, murarzy, kto jeszcze? Stolarze nie, bo one tam nie potrzebowały, ale kowale sam miały jeszcze taką specjalną sztalkę, co jakby mu coś leciało na nogach, to mu się nic nie stało. Na walcowni miały też takie specjalne holce, holszuły, czyli sam była drewniana podeszwa, co by się to nie upoliło. Ale patrzcie, ja wam tam specjalnie ten szczewik pokazuje od zoni, bo on jest nietknięty. Jakiemu on jest nietknięty? Skąd ja go mam? Z muzeum albo z co? Ja się tak myślę, po jakiemu on jest nietknięty. One go ino tknęły mole. Ludzie, te robotniki, które pierwsze przyszły ze wsi do huty, do kopalni,
to dostawali taki fason, nie? Czyli co? Takie szczepiki, jakiś Arbeitsanzug, faja, no i hełm. Z tego co wiem, one się no ten hełm ustawiały, a z pierwszą wypłatą jechali na wieś do ojców z takim wyszynkiem, z tą wypłatą, nieco by pokazać, jak im się to w mieście dobrze powodzi, no i nareszcie chcieli tym ojcom zrobić przyjemność i przywozili im takie buty. Same robili tam w tych miejscach, kaj robili w byle czym, w jakichś tam harbołach, a ojcy se tak szanowali ten wieszyk od syna, że nie oblekali tego. No se trzymali, co by pokazać, pochwalić się sąsiadom i padać, no to mi mój synek przywiózł. I teraz wiele lat mają te szczewiki. Nie, że historyk, ale poradzę wam to powiedzieć, bo rozchodzi się sam o ten system życia. To będzie koniec lat 40. Czyli komunizm, ale jeszcze sam jest taka technika, one nie są szyte, i no one są zbijane drewnianymi kołeczkami. Czyli ta zola do reszty je połączono takimi drewnianymi kołeczkami. I oto też jeszcze od dziecka pamiętam, że jak się chodziło, no to po tym to się ruszało, te kołeczki wylatywały i prawie w każdym domu był taki dreyfus, czyli taki trójnóg od szewca. To se ludzie same te buty naprawiały, jak poradzili też szyć, mój tatulek też to robił, no a potem jak nić była biało, no to jeszcze to barbili szuwaksym, co by to tak zaś się nie odcinało. Także widzicie, się te buty zachowały przez szacunek do nich, bo to były te pierwsze porządne, prawdziwe. I zaś, jak będziecie chcieli się kupić 12 albo 15 pora szczewików, to pomyślcie się o tych ludziach, co chodzili boso, a jak już ten szczewik mieli, to aż im go szkoda było obryć, bo taki był piękny.